Padre in de hemel, die matin we kon naar uw visie, we die grand tijd dat je oshi wan matin. En papa, so we begi uw leiding, uw wijsheid, uw inzicht naar in dienst. Dus we die grand tijd dat je santa je de nangabi. En we grand tijd voor dat in je neef Christus Jezus. Amen. Amen. So gemeente, na wogomoro fara, nanga tori, zou be anotaki u begin verleden wiki, maar zou we lupu, dus hoe de handelingen, en dan de handelingen hoofdstuk 15, da u be lukatori, pe want to bribisma, da den bek moto, den begona Antiochia, da den begotegi den bribisma, da petaki, den draai den libi wel, maar de van nou doe dat de moest ik besnijdenis. En hoe bezig bataki a besnijdenis bij de wafting 20 voor de Jew, wafting regels a den Jew be abi, dat want if de want Jew deed no besnijden, ja no Jew. In ben tek besnijdenis, dat bij de wafting moro principali regels a den Jew be abi. En dat zo den tegen den smart is, maar dat was ataki asma die be begin a kerk in Antiochia, dat bij de Paulus. Enanga Barnabas da ushitaki. Die de man kontaka sansi dape. Da ushitaki Paulus nanga Barnabas. Da den daki nee, autoridati, ano de so. Wana door genade. Tedra jullie die genade. Ja. En in afdo no antrasani fu feni da libi fu tego. Maar de man si controbidens, maar de kontja den kon verwaring. Daki nee. Adrai libi wano de nofo. Maar i moest ik besnijden. En te ilukatori dis da yeshitaki, a de wan sortu sani sabe china de ifti de ook taki, o mesma ifen taki, i drai libi, ma imus du ete trasani, imus du bon roko, imusu, ja, ala sort sani imus du ete, trawa ifen taki tek dopu, efino tek dopu, trawa itaki tonga, ala sort sani yere, ala sortu taki ede, over a fasi fayo muste te drai jullie bijvoorbeeld kan de zeker taki ogona hemel kodre maar dat we zien taki dens maar die taki besnijden dus je taki na awansanie godoro taki a drai libi de fanodu a de volledig te drai jullie bi te kiezen in you ati of niet dus dat we zien taki den taki die we abi ano de wan nyunsani maar like va wordt tegen wie er is niets nieuws onder de zon. Dus dat we lezen morgen vara. Dus we de handelingen hoofdstuk 15. Dat we zien taki. Dus dens maar God dat pena Antiochia. God tegen taki de moest draaien libi. Sorry, no draaien libi de moest tek besnijdenis. Even de teka besnijdenis de no omanga hemel kontre. Dan nou die Paulus na Barnabas go naar Jeruzalem. Den go naar den tra oudste dape de apostelen de zijn den go dape. Fugoyere, dus des maar zijn de gotak ugona de apostel. Ugo yere precies van asani de system. Stik besnijden is al dan niet. Dan luko a antwoord. Zou de handeling hoofdstuk 15 vers 5. Dus handelingen 15 vers 5. Maar er stonden uit de partij der Farizeeën enigen op die gelovig geworden waren en zeiden dat men hen moest besnijden en gebieden de wet van Mozes te houden. Dus ja, zo we zien terwijl Paulus godape, dat bijna je begin kisa gevoel taki. Nou, want de Farizeeën be go bruya dens ma aan Antiochia. Want die Paulus go doen na Jeruzalem en na Barnabas. Den go voel lekker probleem voor. Taka so want us ma so te do dat petaki. Den bribis ma die draai den ons besnijden. Dat de Farizeeën oppoden dat ja, de moest teki besnijden en de moest horen wet. En obesik bataki, te draai jullie bi. Na sandi 20, asandi be 20, di mabeleri. Anga de sanda tie wan godoro. Dat daarom met Yoshitaki, en daarom in de voorzitter me herhalen baka. Te de ina kerki, ano ala taki imeteki. Want je hebt soms maar draaien en libi maar toch de dan den bigis maar sansteke. Loko is de da adaya abem gawan presi da asma ite taki ma inom kona neki wan one tek money ane. Isi mana wan draaien libi sma.
Matoka danga asan ete taki dene tek monyan neti. Terwijl de christen ons atak mesi na musu de visio euro. Ika teki money fi probleem dat no de. So de damna de sani do mus let op da yo luku taki oh we brother Michana wandra ili bisma. Ma omele isi yo te taki we ma den sani de. Ja, des ma dry libi, ma den her verstaan no dry libete, want a dry libete ete kiteng. You know, en soms ma diome lang na bribi, ma toch den ook ma dry libete. Den ook ma versta evangelie. Dat a wan den stuk mi beso, ra vrouw este. Ja taki, pra Bijbel etaki. A bini fugado, a sabi. Yap sabi fanodo fu dini gado. Ma taki ano alas ma sabi ede. Want ataki, tragado no de na wan gado no mode. Dus we see den taki den go chanya ko tak like fade taki den go offer di wan gado. Ma taki kanya manya dati wan tragado no de na wan gado no mode. Dus we see na aso mari etro wan nya fi wan next no dape. Ma da Bible tak bakataki ma ano alasma doro a sabi dati ete fu begrijpen san dat. Wan tras maneden si broeder Michel Enyang na wan ja vrouw takto enyang. Dat doet ako na domine. Je begrijpt toch? Terwijl ano wan probleem wan sagado no de. We say wan offer di. A we tiago. Ma trasani no de wan dat na we e bribi. Maar de asma ook wat hij taki. Look bijvoorbeeld wat is een probleem die zit ook te zeg maar de toch. In een kredayabi natuurlijk. Want voor jaar rol aan een fout sani. Aan een fout sani. Die vrouw de of iemand raad de of was maar de. Maar de hebben is nou tegen taki in moet jaar rol na een heiden vast. Na een aladen 20 voor de heiden in moet go door. Is je nou doen zo? Sanyo dwi. You see, that you have one sister that we na care kota. Ja, must do. If you no do den sani, we see try libi e gwa care ki must do ala den sani. Prangasa. En dat na sang we si epsa ja so na nga den Fariseërs. Taki den Fariseër, den koina care ki den dry den libi ma we si taki de hori ete na den grans masani, na den bigis masani. En wat is hoe becha sanjak bataki ano de so ook toe. Dat niet dat direct taki. No one of the sandi den biggest mafube do no more. And that way taki. Te drai libi da yumus luku taki sort of the sani na 20 en sort of the sani ne pas na ina nyon libi sa ukonda deze. Bijvoorbeeld, if je des mafi be pranigro. Da yo fen taki dio drai libi da unon pranigro. Want a heiden be pranigro. Dus dat was sandi ne klop. Israël wist dat het is zo'n gekke voorbeeld. Dat kan aan pas. Ja? Maar, dat ding, Fariseer taki nee, densma die go from den da pena Antiochia de apleti. Want die moest ik besnijden, en als ze besnijden, dem orala den wet voor Mozes. Dat kolukus aipsa, vers 6. En de apostelen en de oudsten vergaderden om deze aangelegenheid te overwegen. En toen daarover veel verschil van mening rees, stond Petrus op en zeide tot hen: mannen, broeders, gij weet dat God van de aanvang af mij onder u heeft verkoren, opdat door mijn mond de heidenen het woord van het evangelie zouden horen en geloven. Prangasa. Sabe ja. Dus hoe zit dat hier? Authority abe de wan hebitori. Hoe zit dat hier? Tempri bi wan na Antiochia. De seni Paulus na Barnabas taki go na Jerusalem na de apostel go yere fatori don precies. We je nou dat den go dape, den fariseer jompo potaki nee, den mus horden na wet. We je nou dat de apostelen na de oudste, de vergaderen en taki umus lukatori dispong. Maar je ziet dat de normaal vinden schrijven. En voor deze we zien, let je toch gaan taki, a moment sa u begin taki kenki, dat trobi. En vooral bus kondres ma basan dat je taki kenki. Dat taki kenki,
da bijna dat was maar libi. Want if je no libi, da bijna wo mek trobi. Kan de ofeti schrijven. Terwijl, te ataki kengi, en af de taki u de trobi. Maar onverstaan schrijven. En na voorbeeld samloop die, want if ataki no be kengi, uno be ogwere iwagi. If ataki no be kengi, na tapu buriki ube ogwere yete. Buriki na asi. Maar wanneer ibi wans ma oponi aluku taki isapstan, maar son leisi a asi esiki. Son leisi a buriki esiki. Ja, die buriki if langa ora je derda, die buriki die ezel. Ja, a bilanga yesi. Ne wans ma taki ma isapstan, me kolu kufu mek wagi. Ne, so de mek wagi si ataki kenki, ne wan yonsa nik moto na ina sandati. Dus a de wan busani, taki soms te we taki da abofi arki atrasma te arki atrasma da e kaleri wansani tu. Dus dan so die man si taki en não vergeet die gemeente a vraag stellen de taki den bribisma vooral de heidenen want den judi kontra de libi besneden ba en den begwentik ba voor hori awet. Maar hij go om de heidenen die kontra libi no beshik ba taki heidenen nasma dino de Jew, dus minanga yuna heiden. Ja, maar de heidens, maar die contra libi want uno be de Jew. Kida samsano. Da weet je taki da Petrus oppo. Da Petrus taki yere no brada nangasa. Mek mi te Jew wansani. Sap taki gado kar mi fuchara wortu gogi de heidens man. En dan wanneer we autoriteit, want we hebben autoriteit ik ba, dat we naar handelingen 10. Ze voeken op hoe Bijbel gaan naar handelingen 10. Dat we aussi, dat ik gado be gebruik Paulus, Petrus, voor abe gona wa man Cornelius. En we non vergeten dat Cornelius be de wan Romenis man, en be de wan Jew. En dat be de wan trangasani die Petrus toen voor be gona man Cornelius. Maar die adoro dat we daar lukusa schrijven. En daarom meki, abe kan oppo en tegen des mataki, u jere no, taki na gado schrijfi bepaal saipsa. Ja, dat we lukuna vers, ja, even gemeente, meki me luku a juiste tekst. Ik heb ons de vers 34. Ja, vers 34 voor handelingen 10. Vers 34, ja, handelingen 10. En Petrus opende zijn mond en zeide, inderdaad bemerk ik dat er bij God geen aanneming des persoon is, maar onder elk volk is wie hem vereert en gerechtigheid werkt hem welgevallig. Je ziet branga samen lezen te wan lezen. Vers 34, handelingen 10. En Petrus opende zijn mond en zeide, inderdaad bemerk ik dat er bij God geen aanneming des persoons is. Maar onder elk volk is wie hem vereert en gerechtigheid werkt hem welgevallig. Je ziet, Petrus taki dape, taki lukuno, gado is sukusma na ibri, na ondro ibri volku. If na Hindustani, if na Japanese, if na Bakra, if na Jew, if na Buskondre, if na sa Makapa, Maka o Kanisi, en hij maakt niks uit. Gadotaki, hij sukus ma die wan dini. En nadat die Petrus oppo. En na so je van gado Euroko, taki teuga wan taki, nee, je aba antwoord van taki, inom hori mo van mijn takataki. Want Petrus be abia antwoord van taki. Want gado be gebruik in. Gado be gebruik in Petrus. Abe sende go na a heiden Cornelius. En daar be kan open mo voor taki luku no mi kan kotoiki. Gado schrijft be send mi go na wan heiden. Abe send mi go dape. En u schrijft dat Petrus no be wan go. Abe tak gado. Mi nooit wan de mi nyan wan onreis aan die maar gado schrijft overtuigen. Dus dat die Petrus tegen den smajazo. Dat me kulu komoro fara gemeente. Ja, dus Petrus oppo.
En God, vers 8 voor Handelingen 15. We gaan naar Handelingen 15, vers 8. En God, die de harten kent, heeft getuigd door hun de Heilige Geest te geven, evenals ook aan ons. Je ziet, Petrus en tegen Madape, de apostelen en de trasma die bij Jeruzalem. Taki gados refigi de heidenen asanta je solek fa abegina wie ook toe. Dus dat want taki gado ne met onderscheid, gado no sabi prati. Gado ne eshi verschillende sma, maar gado eshi sma die wani dini in. Daar wil lezen morofara, vers 9. Zonder onderscheid te maken tussen ons en hen, door het geloof hun hart reinigende. Isi, zij kriniwi. Sankan kriniwi, notileki Jezus broedu. Hij weet dat hij door het geloof hun hart reinigende. Dat hij na abribi. Bribi no maar we moeten alleen maar geloven. Zolang we bribi brada na nasisa. Dat oefening alibi futego. De no trasani ik kan fuga toe. Inoman puro, inoman poti, ina bribi. Ana sawans ma u kontegi u. Inoman puro, inoman poti. Ano bos neidenis. Ano hori wet. O chayu go na hemel of o chari komoro crossbeen na gado. Nee, mana fusuku gado fesi. Me ko lezen morofara. Vers 15 hoe dit toch? Da vers 10. Petrus zegt taki morofara. Nu dan, wat stelt gij God op de proef? Door een juk op de hals der discipelen te leggen, dat nog onze vaderen, nog wij hebben kunnen dragen. Je ziet? Zo lees je wan kompotirika gisma, die Yusrefi noma hori. Dat Petrus zegt dat Petrus taki awet. Atak den Jew no be man horing. Maar abedoelen voor awet, no be de voor hori awet. Dat na mooi wan van wet. Abedoelen van wet be de juist voor sorry van gado de volmaak. Dat die awet disi na gado wan kan horing. Gado wan kan horen wet. En eigenlijk a heer wet be zorgo na Christus Jezus. Want de afval maakt wan. Maar a wet no be de tak fi hora wet wan no asma no ma hora wet. En nadat die Petrus het tak ja so taki. Zij de uwan tesi gado. Want de tata voor wie Abraham, Moses, de no be man hora wet. Da fa den poti heiden die draai den libi no hora wet. De no ma hora wet toe. Maar bedoel no de hora wet. Want uno de ina wet more ya kwa mooi sing tegen wie free food da wet. Keso wan yon libi. Taki u de free. Niet losbandig. Ja? En natuurlijk te idai ma oso. Of idai pa oso je tanga ipa. Da je luku tak ai. Ane di mo froi si kwe mo du sami wani. Di mo me wow gotang mo de free. Ma da te i wan gotang. Da ye shitaki no. Wakade te idai ma oso. Ine opwa mate. Te idai ma oso ine was dotsa. Ine sibioso. Te denk dat ook te mi wow gotang. Dan moet je losbandig, moet je free, mine siboso, mine was dotsani, mine bori. Next moet je free. Kan je de eerste day, tali, boswiti, dat kom mine opo, mine gwe bori. Maar te ilu kotak ma wachti. Amoni di mi abi, evenya strati ala de amoni no sari. De bige shitaki, wachti, no, ali bine, libiso. Israël plotseling begint ze alatai looi nou zo wachten. Dat zijn niet wasi. Ja, adot sakadi me be pota doro ine poten. Dat Israël zegt dat I kon wan gotan I kon free wat dat zo, maar I normally die losbanden. Toch je die regels waaraan je gaat moeten houden. Je begrijpt gemeente. Dus dat na asani taki ano om dat voelen de onder wet moro dat u kan libi wan losbandig libi. Want dat ons refosje taki om hem desani de na wet gemeente, ano alaf desani, en dadelijk was je taki de apostelen, no pur wan tufu de regel dat do te de privis matakiere, wan no ju, uno de onder wet, maar toka bon fu hor bepaalde fu desani. Fu te koni na bepaalde desani. En daarom maak je ook toe taki.
om heeft ano ala, maar om heeft een regel voor a wet. Teluku de westerse samenleving, den country like Holland, so maar ja, Holland drie ik weet nog helemaal. Maar Teluku in de oude wetvoeding, dus je dat om met de regel voor a wet, de adena wet voor in ala de libi. Bijvoorbeeld in om furu. Ja, maar je ziet dat a regel dat hij nooit kan motto. A regel dat in om furu. Toch? Want dan omdat uno de andere wet moro, dat je mag furu. Want de Bijbel heeft dat je toetak. Inomak lei. Isi? Maar we zien dat je omora wet dat je inom lei anode lei anolibis mai lei. Toch? Dus a wet nee voor den sandati. Dat je kon free voor dat wet. Ja? Dus nogmaals brangasa. Free voor dat wet. Like heiden uno de andere wet, u de andere genade. Maar dat no one taki umus libi one losbandig libi. Dus dat ano, dat wordt weer tegen. Oké. Dan we komen door a laatste visie. En ja, vers 10. Hè? Nu dan, wat stelt gij, dus Handelingen 15, vers 10. Nu dan, wat stelt gij God op de proef? Door een juk op de hals der heidenen te leggen, der discipelen te leggen, dat nog onze vaderen, nog wij hebben kunnen dragen. Maar door de genade van de Heere Jezus geloven wij behouden te worden op dezelfde wijze als zij. Branga sa wotapodja tide. Want uno ba. Ja, dus wotapodja. Tide. Dat trouw ik je wogomoro farada wogomoro dipi natori, maar daar eigenlijk misata kusrefe fira shwiti van woord to disi. Want uno na heiden. En dat we sa woord weer tegen. Lek fauci. Petrus opo atakiere no. Gado sen migona de heiden fugina gida wortu. En ataki unom moeilijk densma. En te dem etaken ook to bakalek foude ja gemeente. Unom moeilijk den brivisman na om een soort toerikel. Want bijna, even lukubon gemeente. Even lukubon. En bijna motak wasan. Bijna, Theo Bakerki no. Jo kon en misa de tek voorbeeld na de umas mama tek voorbeeld na de man. Bijna Theo Bakerki no. Jo kon marki ons pang abruku vis pang. Ja, jo kon marki. Da je ziet aki. Of rikalo de tak inomak waga ke inomak wanga trui na kerki. Isi ala soortu rikel is my kompoti. Baka da bijna ik kon geers wa soortu van boeken de. Natuurlijk, en dat zou we een baby persoonlijk gemeten. Lexa schrijf zo. Nataki zij moest doen. Tewans ma contra ele moest gemia woord. Tegas ma woord. De asma schrijf moest passen aan. Want aan een wetboek. A Bijbel aan een wetboek voor regel takim hori aan de regel ja no dat aan a Bijbel. Je bouwt een persoonlijke relatie tussen je en God. En dat die bouwt een relatie dat God schreef, oh sorry, zij je moest doen en zij niet doen. Sambo na sa no boom. Dat na sa hori maar no one regel dat mi doet aan dit bakken, of mi doet dat bakken, dat je nog begrijpt aan woord of God. Hij go aan een persoonlijke relatie. Zij abi. Want als je na een relatie, de ouders na een ching. Oké, zo'n lees je relatie dat je compori toe. If je hebt takru ouders. Ja. Maar feitelijk een relatie dat nog kan pori. Ouders na een ching. En zo God de Vader na een unu. Dus brangasa. A punt zou we met je die manting. Nataki. Anego om regels. Anego om wet. A Bijbel no vervang a wet. Dat je kon je apprecie van wet. Ja, maar ik ga daarom dat je like bribisme. Like fa wel lezen ja zo. A laatste vers zou lezen. Maar door de genade van de Heer Jezus geloven wij behouden te worden op dezelfde wijze als zij. Zie? Door welke genade? De genade van de Heer Jezus Christus. Nadat je verlost. Ano bongroko, ano hori na de regel van Bijbel, draai jullie bij, lees je Bijbel, grow
Dat is schrijft als je sagado oduna in je libi. Gemeente. Lobiwang, grand tangi taki betek ting fu arki a woord of tide. En mino sabi if you ap wan relasi nanga masra gado ete. Kande ye gona kerki, yaba gwenti fu arki gado wortu, ma you no be di you sref abra ete na gado teken lek a gado fiu libi. No so saka you srefigi Jesus Christus teken lek a masra fu you libi a wang di etir you libi. If you no be do that ete lobi wang, da mi wangia okasi tide fu kan do dati. I kan do dati nanga wan begi pe ye aksi gado pardon fu you sondu en ye aksi masra Jesus fu kontir you libi. If you no sap fa imus doing, da ika begi a begi disi nanga mi. Masra gado, grand tangi, tak you gi Jesus Christus fu dede Jimmy. Grand tangi, tak you lopni. Magado mi sap taki mina wan sondari. Fu datede mi e kong na you. Me aksi you fu give me pardon. Fu ala mi sondu. En me aksi masra Jesus kong na in mi libi. En tiri mi libi. Me Jimmy sref abra na you. In Jesus' name. Amen. Lobiwang, if you be begi a begi disi makandra nangawi, da you be jiu sref abra na masra, en a Bible buku elerwi, takitak masra et teki you, leki empching. And if you want sap moro fara, we ask you for make we a review, and that we satak nanga you go moro fara. May God bless you a day disi. Amen.